Mis on uurimuslik õpe ja kuidas ta läbi viia? See küsimus on mind huvitanud umbes 20 aastat, sest uuringute põhjal on see üks tõhusamaid viise loodusteaduste õppimiseks. Magistri- ja doktoritöös piirdusin arusaamaga, et see on üks viis õppida samaaegselt ainealaseid teadmisi ja oskusi ning süsteemset probleemi lahendamist. Pärast doktoritöö kaitsmist õnnestus mul asuda koostööle rahvusvahelise uurimisrühmaga, millega töötasime välja veebipõhiseid uurimusliku õppe keskkondi ja uurisime nende tõhusust. Euroopa Komisjoni 7. raamkava projektis GoLab võtsime Tartu Ülikooli alles tekkiva haridustehnoloogia keskuse kolleegide Maarjo Mäeotsa ja Leo Siimanniga eesmärgiks viia läbi süstemaatiline kirjanduse analüüs, et uurimusliku õppe mõistes paremat selgust luua. Mida me tegime? Alustasime otsinguga EBSCO andmebaasis ja leidsime mitu tuhat teadusartiklit, mis käsitlesid uurimuslikku õpet. Uurimisküsimusi kitsenduseks võttes valisime neist välja 32, mis olid keskendunud uurimusliku õppe tsüklile kui õppemeetodile. Meie üllatuseks leidsime nendest enam kui 100 terminit, mis avasid uurimusliku õppe etappe. Asusime mõtlema, kategoriseerima ja lõpuks jõudsime 11 uurimusliku õppe etapini, mida oli võimalik ühendada 5 üldisemaks etapiks. Meie uuringu tulemusel võime öelda, et uurimuslik õpe algab suuna seadmisest, mille eesmärgiks on huvi tekitamine ja probleemi sõnastamine. Teiseks etapiks on probleemi avamine küsimusi küsides ning eelnevatele uuringutele tuginevalt hüpoteese sõnastades. Kolmas etapp on uurimine, mis algab planeerimisest ja jätkub andmete kogumise, analüüsi ja tõlgendamisega. 4. etapp on järeldamine, järeldusi tuleb võrrelda uurimisküsimuste, hüpoteesidega ning vaadata, kas need sobivad vastuseks sõnastatud probleemile. Nii järeldamise kui uurimise etapist võib vajadusel liikuda tagasi, näiteks küsimusi täpsustama, plaani täpsustama, täiendavaid andmeid koguma. Nende 4 etapiga paralleelselt võib näha arutelu etappi, milles esitatakse oma tulemusi teistele, kogutakse neid tagasisidet arutelu käigus ja reflekteeritakse oma õppimist. Selline tsükkel integreerib varasemates uurimusliku õppe töödes toodud mõtted ja seetõttu sobib see hästi kontseptuaalseks aluseks uutele uuringutele, aga ka õppekavadele, õpetajate koolitamisele ning õpilaste õpetamisele. Lähemalt võib juba lugeda meie Hollandi, Küprose ja Kreeka kaasautoritega avaldatud artiklis, mis on avatud juurdepääsuga leitav haridusvaldkonna ühest suurema mõjufaktoriga ajakirjast Educational Research Review.